Oh, ja, det passt, oder? Ja, pass mol uff, wie hot noch rum ausgeschaut? Mein Gott, mir fehlen ja noch. Pass uff, das rote Bett und die Blumen, gell? Scheiße. Da bin ich nie fertig. Ja, da wart einmal. Das kann ma ja anders machen, oder? Scheiß drauf. Oh. Ein Fehler in der Matrix, tu's mal weg da. Weg das, passt doch. Scheißegal. Machen ma so. Gibt's doch keine Blumen. Auf das hätt ich eigentlich früher auch kommen können, oder? Ja, Leut, ganz zufälligerweise ist die Mühle fertig. Wer hätt's gedacht? So was fallt immer hinterher ein, gell? Pass auf, Licht. Was haben wir da, is? Hab ich denn irgendwo meine Bauvorlagen? Kann das sein? B. Haben wir nicht. Bauvorlagen. Wobei, das hat gar nicht so viel, gell? Die kannt ma eigentlich umaufwerfen. Kiste und Schädel. Moment, ein Bett brauch ich auch noch. Und zwar für die Mühle. Die kriegt halt ein gelbes Bett und kein rotes. Noch mehr Vieh. Ja, pass auf. Erstmal obi. Und da schreiben wir jetzt halt Bauvorlagen. Ich weiß nicht, schreibt man das zusammen oder auseinander? Scheißegal. Da drin juckt's ja keinen. Farbe. Du die mir wickert. Ja, Leut, ich tät mal sagen, jetzt könnt ma eigentlich anfangen, die Mühle umzubauen. Das Miststück. Da, wie das mich so geärgert hat. Pass auf, Bett brauchen wir. Die Pilze. Wo haben wir die? Die roten mag ich nicht. Schweig, geh oba. Sonst schlag ich dich oba. Aha, das ist fertig. Schau dir diese Sau. Einfach unverschämt, oder? Lauft da mitten durchs Getreide. Was hast du davon? Ja, wer ist das da? Johnny, bleib mal da. Blöde Sau, bleib mal stehen. Dann ist schneller vorbei. Jetzt. Ja gut. Ein Arcstone. War aber großzügig. Jetzt muss ich zumindest nimmer spazieren gehen, wegen die geschissenen Blumen. So, pass auf. Dann könnt ich eigentlich mal außen rundum noch fertig bauen, oder? Bitterl. Wo war dann des? Do drin. Der Rumpelkammer. Der wollt do unbedingt e Bett herin haben. Ja. Ja, wenn er meint. Ja, wo is dann des Bett? Do is. Weg des. Un do e Kisten. Ich glaab, die passt do net rein. Die dun mer halt, stelle mer's do her. Mein Gott, schau, wie's do ausschaut. Des Ding do. Scheiße, do is die Treppen. Ja, aber des do oben. Des könnt man ja eigentlich irgendwie verschwinden lassen, oder? Ja, die Fackel. Wo dun mer die hin? Übers Bett net, oder? Do haut er gleich mol noch em Aufstehn en Schädel do. Dun mer do uff. Jetzt werden mer do des machen. Des do hin. Un dann do e Schrägen, hä? Geht mer des aus? Ich weiß net. Na gut, des sehn mer dann schon. Geht zu. Jetzt haben mer die ganzen Türen, hä? Die brauchst du gar net. Tu mer die weg do. Ja und? Die gehn die weg. Jetzt. Wie schaut dann do aus? Ja, do war's ja relativ geräumig, eh. Aber do erinnert. Mein Gott. Ja, pass auf, des weg do. Machen mer so, seht des. Dann schaut des e bissel, ja, e bissel besser aus, oder? Statt so eckert. Ja, ich weiß net, do noch Schrägen einer do. Do mein ich, wird's richtig eng. Moment. Machen mer so, seht des, e Fenster. Des langt schon lang. Und do rummert. Des war ja des größte Chaos schon. Weg mit dem Scheiß. Der wollt ja eigentlich, eigentlich wollt ich do e Fenster haben. Ah, halt aus, do geht aus. Na, wart einmal, unten wollt ich e Fenster haben. Stein. Des Mühlenrad. Des kann ma anders verbinden, oder? Wo nehmen mer do her? Es müsst irgendwas aus Eisen sei. Irgendwas aus Eisen, sagt er. Vielleicht des do, hä? Scheiße. Des haben mer net dabei, des muss ich erst craften. Vielleicht des erst mal dicht mache. E bissel begradigen. Ja, mittig is net, gell, wenn du mich fragst. Aber hinten und vorne net. Und da könnte man eigentlich, beziehungsweise im ganzen Haus könnte man eigentlich andere Fenster einbauen. Eigentlich schon, oder? Pass auf, andere Fenster. Ja, und? Dann nemmen mer halt. Was nemmen mer da? Steinfenster oder Holzfenster. Stein oder Holz? Ich würd mal sagen, das Holz, oder? Nemmen mer Holzfenster. Oh Gott, is doch, wenn ich das ja seh. Mein Gott, is doch. Das muss ich oba schon. Die Treppen kann ich net lassen. Da krieg ich so en Brechreiz. Ja gut. Das heißt, ich brauch Fenster und e Dach. Ja. Was is denn da los, hä? Geh bloß weg da. Ja, pass auf. Schwein aus der Bahn. Jetzt kommt wieder der Dachdecker. E Holzdach. Ich weiß ja net, e Holzdach. Wir könnten eigentlich. Was haben wir sonst noch? E blaues Dach, net, oder? Oder e rotes. Ein rotes Dach, sagt er. Stone Roof. Kann ma mache, gell? Wart einmal. Da wär Holzdach. Was hab ich da drauf? Plattldach. Und da oben sind Steine. Ja gut. Ich mach e Steindach. Kurz und bündig e Steindach. Pass auf, da craften wir erst einmal 104. Erst einmal. Hallo Fenster. Wo is auch der? Zaun und Leiter. Fenster, wo hab ich die? Ah, da sind se. Holzfenster, da haben wir gesagt. Dafür brauch ich allerdings noch e bissel Glas. Glas vom Glasermeister. Ja, ich muss zugeben, das is e bissel lästig, die Umbauerei, aber das hilft nix. So, Mann, bin ich unzufrieden mit der Mühle. Zudem müssen die noch die Flügel verlängern. Schon, gell? Oh Gott, das gefällt mir gar nicht. Ich mein, wird lästig. Nein. Geh zu. So, pass auf, Fenster. Geht am außer. Weg das. Da e bissel mehr Durchblick. Ich möcht da umschauen. Nehmen wir mal 24. Hey, das seh ich um, is e Bauernhaus. Bei den anderen Fenstern is das nicht gegangen. Nehmen wir da her. Oder machen zwei, hä? Da war zumindest mittig. Jetzt hab ich bald da drin e Tier, ha? Eigentlich net, oder? Wie gehn die weg? Geht so, oder? Nein. Zefix. Gehst du zu? So, Fenster weg. Na, da ich mal sagen, da ma das aa weg, oder? Wie schaut denn aus? Geht schon, oder? Eine moderne Mühle. Ja, so mit dem Soundtrack, ha? Der is so hektisch. So, Fenster hammer da kane mehr gehabt, gell? Da brauch ich im Grunde grad noch. Halt das. Grad noch an Balken, oder? Ah, wart einmal. Das wollt ich doch craften, oder? Das Holz. Lass mich runner.